Bonsoir, merci de nous retrouver dan Nou Lar, Nou Lamizik. Set semenn, nou pou interes nou a enn zenn artis, li ti fer se debi tou resaman, mo rapel nou ti fer enn lartik avek li a se debi, e la, li ena enn nouvo morso ki apel Ini. Pou nou koz lor sa morso la se swar, nou avek Nora Julie. Nora, bonsoir. Bonsoir, Steven. Sa fer nou vreman plezir retrouv twa dan le loko de L'Express. Plezir partaze. Sa ramenn nou a premie fwa nou ti koze. Wi. Nou ti ena enn ti cover Move Po. Eski se la ki tou ti demare pou to karyer? Wi, on peut dire ki tou inn koumans apartir de la. Sa inn koumanse pandan konfinnman, kot, kouma dir, nou ti pe bizin trouv enn mwayin pou fer letan pase ek mo ser. Be apartir de la, tou enn sel kou inn anklanse e vwala. Kan to'nn koumans sante, twa, vreman, a ki laz, a ki moman to'nn dekouver ki to ena sa talan la, to anvi fer sa? Mwa, mo panse li ti ine an mwa, sa. Se zis ki, kouma dir, mo ti'nn ariv enn moman kot, kouma dir, mo dir, vwala, mo anvi fer sa. Me lamizik, depi tipti, kouma dir, mo ti kontan sante, dan lekol, dan fet fin dane, dan sa bann zafer la. Bon, mo panse, kouma dir, kan mo'nn grandi, lerla mo'nn kone ki vremem, vremem mo anvi fer lamizik. E to ankor rapel to premie lasenn ki to'nn fer, to premie fwa ki to sante devan enn piblik? Wi, wi, wi. Mo ankor rapel, mo ti ankor tipti, mo ti sante dan enn fet fin dane dan lotel kot mo papa ti travay alepok. E mo rapel sa zour la, nou loto ti tom anpann e mo ti ariv alafin de levennman. Oh. E mo ti pou rat, zisteman, mont lor lasenn e bannla inn dir, "Be non, nou fer enn eksepsion," bannla inn met mwa sante, ti ena gro lapli, zot inn met mwa lor enn bar. E mo'nn pran mikro, mo'nn sante, tou dimoun inn danse ansam ar mwa, e se apartir de la ki, kouma dir, tou inn demare. E nou trouve ki, twa, enn zafer ki nou trouve ki demark twa dezot artis, se to kalite lekritir osi, mizapar to lavwa. Kan to sante, ena bann mesaz konsian ki to pase. Ki bann artis ki inspir twa, ki to bann idol, ki to ekoute, ki to dir, "Wi, sa boug la, li resanble inpe plim ki mo anvi servi"? Si, kouma dir, mo bizin fer enn lalis, lalis la long. Tro long. Me vwala, mo bann inspirasion, nou kapav pran Blakkayo, par exanp. Sa se enn parmi bann top. Blakkayo, a linternasional, Bob Marley, Kaya, anfin, enn lalis vreman vas. Me, kouma dir, mo'nn anvi pran sa direksion de la plim konsian, de la plim angaze, malgre mo laz, mo'nn swazir, kouma dir, pou pran sa direksion la, parski mo'nn trouve, mo panse, kouma dir, mank inpe sa, sirtou dan mo zenerasion. Dan to zenerasion. Nou pou gagn lokazion pou koz inpe plis lor sa zenerasion la pli tar. Nou konn Nora, nou trouve kelkepar dan enn lartik, to'nn dir ki to bann debi to ti dan koral osi. Wi. To'nn demar dan koral. Eski se sa ki'nn permet twa zisteman pofinn to lavwa pou gagn vokal ki to ena, ou finn ena bann formasion ki to'nn fer osi avan? Mo ti koumanse dan koral François Mitterrand, konservatwar. Mo kapav dir ki sa inn ed mwa, sa inn aprann mwa boukou kiksoz. Me apre, mo'nn realize ki enn koral, se pa vreman landrwa kot mo santi mwa 100% alez. Kot, kouma dir, mwa, mo ti anvi fer tann mo lavwa dan enn lot manier. Pa forseman antan ki lead singer, me plis pou fer tann seki mo panse. E la, zisteman, to kit koral, to desid plito avans solo, ant gime. Wi. Fer plis de senn solo. E to premie morso, li vinn, premie morso ofisiel, li vinn Trait d'Union. Wi. Mo rapel, nou ti fer enn lartik lor Trait d'Union, nou ti koz Trait d'Union, ti koz bann mesaz ki to'nn pase. Ena boukou dimoun ti inpe, enn tifi ki pe dir bann mesaz koumsa. Kot sa, kot linspirasion la vini e kouma piblik finn akeyir sa morso la, zot? Linspirasion la inn sorti depi sitiasion kot nou ti ete. Zisteman, nou ti dan enn sitiasion inpe kaotik o moman ou mo ti ekrir Trait d'Union. E kan Trait d'Union ti pe sorti, mo ti pe gagn enn ti traka, kouma dir, mo dir, "Be kouma lepiblik pou akeyir sa?" Zot pou dir, enn ti bout dimoun koumsa, kifer li pe vinn ek enn gro text koumsa. Me o final, mo'nn kontan, kouma dir, lareaksion di piblik kanmem. Zot inn plito bien interpret li, pa'nn ena personn, kouma dir, ki'nn mal pran mesaz la, parski se te pa enn mesaz de revolt, se te plis enn mesaz de konsiantizasion fas a tou seki pe pase, et cetera. Mo pa ti pe vinn pou dir, sa nana bon, sa nana pa bon. Me mo ti pe zis anvi, kouma dir, dimoun pran konsians de seki nou ti pe viv. Se inportan nou fer enn ti sirvol de Trait d'Union ki nou pou koz ankor inpe plis an detay zis apre enn premie paz de pib. retour dan Nou Lar Nou Lamizik, nou rapel zot, nou avek Norah Julie, nou ti pe koz Trait d'Union il y a quelques minutes. Alor, Norah, avan Trait d'Union, mo rapel bien, morso Move Epok, to ti fer enn cover, li ti gagn mari boukou views. Me depi la mem, to finn kre enn serten non, dimoun finn konn Norah, pe swiv Norah. A laz ki to ti ena, mo krwar 17 an? Wi. A laz de 17 an, kan nou rant dan sa marmit de, ant gime, popilarite, boukou dimoun pe follow twa. Kouma nou zer sa avek lezetid, avek adolesan, ena boukou zafer pou to zere, e anmemtan, finn vinn enn star, ant gime. Kouma nou zer sa a se moman la? Mwa, on va dir, avek lankadreman ki mo'nn gagne, mo bann paran, et cetera, mo'nn toultan, kouma dir, gard latet lor zepol, pe inport ki kantite popilarite mo'nn gagne. Me on va dir ki limilite, se mo premie moto. Kouma dir, pe inport a ki degre popilarite mo'nn gagne, toultan, kouma dir, mo'nn res seki mo ete, mo'nn res vre a momem. Zame, kouma dir, mo pou met mwa dan enn oter, on va dir. Toultan mo akeyir tou seki dimoun dir mwa, ke se swa pozitif, ke se swa negatif. Si enn dimoun vinn abord mwa lor semin, dan bis, be, mo res seki mo ete, mo pou gagn konversasion avek dimoun la, e vwala. Kan to ti fer to premie sante, to ti pe panse, to pe sant pou to zenerasion, me ena enn moman ki'nn arive kot enn dimoun inpe pli aze ki twa, inn repran to sante, de seki mo'nn konpran. Wi. E sa ti mari mark twa. Explik nou sa ti moman partikilie la. Wi. Mo'nn soke ki, kouma dir, bann dimoun de lansienn, on va dir lansienn zenerasion, inn vinn abord mwa pou dir mwa ki, vwala, sa inn tous zot, parski mo pa ti atann. Fransman, kan mo'nn trouve ki ena dimoun de plizier zenerasion, de plizier, on va dir, etnisite, inn vinn abord mwa, inn dir mwa ki mo sante inn tous zot, sa inn fer mwa siper plezir, parski mo'nn trouve ki, vwala, mo pa'nn fer lamizik pou enn sel trans daz, mo pa'nn fer lamizik pou enn sel kalite dimoun, mo fer lamizik pou tou dimoun. E lefe ki mo'nn trouve sa pe tous dimoun, be, sete deza enn extra gran achievement, kouma dir, pou mwa. Ou pe koz lamizik avek boukou pasion. Lamizik la, ki sa reprezante pou twa? Sa reprezant tou. Mo dormi lamizik, mo leve lamizik, toulezour mo bizin lamizik, mo bizin. Se vreman enn zafer ki, kouma dir, ankor pe tini mwa la, ziska aster la, se lamizik. E to pa sant tousel la, to osi, to ser osi ki akonpagn twa detanzantan, non, kan to sante? Wi. Kouma sa ti duo la pase, zisteman? Sa inn koumanse lakaz mem, zisteman, pandan konfinnman, dan nou pe sant sante. Depi tipti, kouma dir, mwa, mo ti kontan sante, me mo pa ti kone si li osi li pou kontan sante ofiramezir. Me finalman, dan tou mo bann zafer, li swiv mwa, li akonpagn mwa. Dayer, li koris lor mo deziem single. E deza, sa, se vreman enn gro zafer, sa fer mwa plezir. Anmemtan, mo fier parski mo ti ser 16 an, li koris lor mo deziem single. Donk, on va dir ki mo ser, se enpe mo backbone, kouma dir, dan tou seki mo fer. Ziska prezan, mo kone to karyer inn demar ase vit, li pe tourn mari serye, to pe gagn bann morso, pe gagn boukou komanter osi de bann dimoun. Ziska prezan, eski ena enn moman ki to konsider kom meyer moman pou le moman la, parski to ena ankor pou viv, mo kone? Meyer moman, il y a eu beaucoup de bons moments. Pou kouma dir, mo klasifie enn meyer, mo pa tro, tro kapav reponn, me selman mo zis kone le moman ou Trait d'Union fer sirfas, la reaksion ki, kouma dir, sa inn aporte, se sa le meyer moman pou mwa. E zisteman, kan nou koz avek bann zenn artis isi, zot koz sa ankadreman, gagn dimoun ki bizin pou akonpagn zot dan moman ki bizin. Twa, to finn fer larenkont de Elvis Erozo. Wi. Elvis Erozo kontakte twa, to kontakte li, kouma sa pase? Li tann twa? Kouma sa ti pase, sa rankont la? Elvis, nou ti zwenn enn fwa avan, dan enn konkour kot mo ti partisipe. Me apre, konkour la ti anile zisteman akoz Covid-19. E nou ti enpe perdi de vi. Nou pa ti regagn konversasion. Me apre, zisteman, kan mo ti fek ekrir Trait d'Union, mo dir mo papa, to kone, mo'nn ekrir sa, mo pa kone kot pou ale, kisannla so laport pou tape. E mo papa amenn mwa get Elvis, zisteman. E se apartir de la ki, kouma dir, tou inn deklanse. E li'nn dir mwa, be, nou kapav fer enn mari zafer, sa. Me nou relasion, li'nn al odela de enn sinp sante. Li'nn vinn plis enn relasion fizionel, on va dir, ki nou ena, li, kouma dir, enn manb mo fami, mo fami ek so fami, nou siper pros, donk li odela de lamizik. Elvis, nou kone ki ankadre boukou, boukou, boukou. Elvis ki osi ankadre, si mo pa tronpe, Cristiano Tendi avek Les Illois osi, ki pas avek Elvis. Donk Elvis fer enn gro travay. Nou salie Elvis, ki mo espere enn zour pou gagn dan Nou Lar Nou Lamizik. Nou pe koz Trait d'Union, mo invit zot nou get enn extre de Trait d'Union e nou kontigne zis apre avek Norah. Non, li pa bon. Mo ena linpresion twa ek mwa pena enn tret dinion. Non, li pa bon. Li pa bon. Li pa bon. Non, li pa bon. Nou fatige gete ena viktim diskriminasion. Non, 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 non. Li pa bon. Li pa bon. Li pa bon. Norah, nou finn get zisteman enn extre de Trait d'Union. Mo anvi demann twa, a to zenn az, evolie dan sa lemond artistik la, dan kontex aktiel, san rant dan le detay, eski li fasil de se fer enn plas dan sa lemond la, fas a enn ta bann gran, kouma nou dir? Non. Li pa telman fasil, kouma dir, fer enn plas, sirtou kan ena enn stil lamizik ki pa komin, on va dir. Li difisil, me mwa, mo gard an tet ki peti a peti, tou zafer pou arive. Mo donn mwa mo letan. Je me dis que pou ena enn zour kot, kouma dir, mwa, mo pou resi fer mo plas kouma bizin. Quel serait le grand rêve pou twa? To'nn fer boukou lasenn ziska prezan. Quelle serait la scène ultime ou le plus grand rêve ki to ti anvi realize? Dan enn gran festival reggae. Wi, wi. Rototom, bann zafer koumsa, me enn gran festival reggae kot, kouma dir, mo pou kapav partaz seki mo fer. E poukwa pa amenn le seggae music oubien enn zafer ki reprezant mo kiltir a linternasional. A sa moman, avan to mont lor enn lasenn devan dimoun, mo ti demann sa mem boukou ansien, e donk, trak la, gagn per. Zenn az, mo kone to pe viv boukou zafer an se moman. Twa, kouma to zer sa? Ki sa ti zafer to fer avan to mont lor lasenn la? Sakenn ena enn ti zafer sa, ena kriy enn kou, ena bwar dile, ena bwar delo. Twa, ki to fer avan to mont lor lasenn? Mo bwar enpe delo. E normalman, mo fer mo papa enn gro kalin avan mo mont lor lasenn. Malerezman, dernieman la, li pa Moris, dikou nou enpe lwin. Me mem li pa la, fizikman, nou bizin gagn omwin enn ti konversasion. Enn kalin a mo papa, enn kalin a mo mama, enn kalin a mo ser, apre mo mont lor lasenn. Se bann dimoun ki toultan pous twa, zisteman, ki ankouraz twa la. Wi, wi. E apre, ena Black Ayo osi, de seki mo konpran, e Bruno Raya, kelkepar? Wi, wi, nou gagn enn, apre Trait d'Union, bann la inn trouv, kouma dir, seki mo kapav fer. E nou ena enn relasion ase pros avek, sirtou Black Ayo, li partaz boukou kiksoz ar mwa, li aprann mwa boukou kiksoz. Donk, mo pa ti expect, kouma dir, bann artis ki mo'nn toultan swiv, ki mo'nn toultan, kouma dir, akeyir zot bann mesaz, ki enn zour mo pou kapav asize ar zot, gagn enn konversasion, ki zot partaz enn bann zafer. Vwala. Ti ena enn moman mo'nn trouve lor Facebook kot to zwe dan to lekol. Wi. Kouma nou viv sa la? Parski to bann kamarad trouv twa pe vinn sante, se bann dimoun ki to'nn vire dan lekol la ki trouv twa vinn lor lasenn. Sa moman la, kouma ti ete? Mo'nn get video la lor Facebook, ti mari interesan. Wi. Mo ti dan lekol, enn fwa zour Music Day, bann la inn invit mwa. Tou resaman la, kan mo'nn sante dan Music Day, bann la ti pe invit mwa antan ki artis, alor ki mo ti zelev. E se vreman enn sanzman, on va dir. Me selman, mwa, mo res seki mo ete, mem pou mo bann classmates, mem si mo'nn fini lekol aster, demin nou zwenn, mo res enn classmate. Pou mo bann profeser, zot ankor trouv mwa kouma enn zelev, zot kone ki mo sante, me zot rekonet seki mo konn fer. To ena enn nouvo morso ki pe sorti ki apel Ini. Wi. Ki res enn tipe dan mem tematik ki to abitie fer, kot to pas bann mesaz konsian. Listwar de Ini, kot li demare? Mo kone to inspir twa boukou de laktialite, de seki pe pase otour. Quel est le message derrière Ini? Kifer nou pe bizin ini, zisteman? La, sirtou. Ini, se, comme tu l'as dit, mo'nn inspir mwa de laktialite, de seki pe pase an se moman, et cetera. Mo swiv. E se mo mesaz, kouma dir, a ma zenerasion, pli presizeman. Anfin, sante la, li pou tou dimoun, pou tou zenerasion, seki pli vie, seki pli zenn. Me mo adres li enn tipe pli partikilierman a bann zenn, pou, kouma dir, zot pran konsians, ki zot swiv laktialite, ki zot trouve ki pe pase, ki pa pe pase, ki zot, kouma dir, konn fer lapar de soz. E osi pou ki zot pran konsians ki linite inportan dan enn pei. mo trouve ki, koumadir, souvan bann zenn, zot ena tandans rant dan bann banalite. E mo mesaz, se, koumadir, pou ki zot pran konsians de nou sitiasion. Se pa enn mesaz pou, koumadir, dir, to bizin swiv sa nana, to bizin, non. Se zis pou ki, koumadir, zot konpran lamour ki mo ena pou mo pei, e ki zot, si zot santi sa apartenans la, koumadir, ki zot realiz linportans de linite d'in pei. To ena linpresion ki nou pe perdi linite, lapartenans, kelkepar, kan to get seki pe pase? Parfwa, wi. Ki fer, ki bann zafer ki fer twa gagn sa deklik, to dir, pa pe serye la, seki pe arive? Wi, parfwa. De nos jours, nou ena sa bon kouma move zafer ki nou apel rezo sosio la. E toulezour, mo trouve, ena defwa mo trouv bon kiksoz, sa fer mwa mari plezir, me ena defwa mo trouv move kiksoz. E sa rann mwa tris. Mo dir koumsa, be, sa ki pou arive dan mo pei la. E parfwa, koumadir, mo trouv bann zenn, koumadir, fer bann zafer pozitif, sa fer mwa plezir. Ena defwa, koumadir, zot fer bann zafer pa tro, koumadir, me lerla mo dir, be, vwala, sa se seki mo kapav aporte, sa sante la. Mo espere, koumadir, li pou tap dan zot zorey kouma bizin. Nou pe koz zafer ki apel rezo sosio, ena boukou artis osi ki gagn problem ar rezo sosio, dan lesans ki, zot pe dir, dan zot lepok, pa ti ena sa bann rezo sosio, pa ti ena bann lamizik ki fwite. Me la, ena ki pa pe kapav metriz rezo sosio, pa pe kone kouma pou protez zot lamizik. Me twa, kouma to metriz rezo sosio? To panse ki li ed twa plis dan to evolision ou kelkepar li enn frin osi, kot li divilge to lamizik avan mem ki twa to anvi li sorti? Anou dir li koumsa. Mwa, personelman, sa m'est jamais arrivé ki, koumadir, mo lamizik inn fwite avan ki li sorti. Mo trouve pa mal d'artis ki viktim de sa, on va dire. Me on va pas se cacher ki rezo sosio, se kanmem enn zouti ki, koumadir, Interesan. Wi, li itil pou nou pas bann mesaz, pou nou gagn an odians. Me nou zis kone, nou bizin kone, koumadir, kouma servi li, aport bann zafer pozitif, raise awareness pou ki, koumadir, bann dimoun trouv seki bon. Nou bizin esey, koumadir, tan ke posib, servi li kouma bizin. E Ini, zisteman, avek ki bann dimoun to travay lor la, mem team, Weeding Team, Elvis, avek to ser dan, ki ed twa lor koris? Konpare a Trait d'Union, set fwa mo ser koris, me nou retravay avek Authentic Groove ankor enn fwa. Nou travay avek Jason Ira ankor, ki e perkisionis, koris e bater. Authentic Groove avek tout lekip. Ankor enn fwa, se te enn siper plezir, koumadir, kolabor avek sa bann dimoun la. Anmemtan, mo tre fier kanmem, mo pe resi travay avek sa bann mizisien de tay la, kanmem. Fer to lar vinn to metie, se enn rev ki to ena, se enn lanbision, ki to anvi fer sa enn zour, vinn to metie kot to viv zis de to lamizik? J'aurais bien aimé, wi. Mo espere, koumadir, enn zour mo resi fer li. Pou linstan, mo trouve, on va être franc, mo trouve ki li difisil de viv de lar, de fer de lar not metie. Me mo espere ki, koumadir, enn zour mo resi ariv a sa stad kot, koumadir, mo dir, vwala, mo lar pe resi nouri mwa, kot, koumadir, mo viv de sa. Pou met lakestion enn tipe feerik, si to ti ena enn ti pouvwar la, ki limite pou zis sanz le sekter evenmansiel Moris, ki sanzman to ti pou aporte zisteman pou amenn enn ameliorasion a sa? Ki les lar viv, ki les dimoun pratik seki zot konn fer. Parski si nou realize, ena dimoun, zot pa konn fer nanye apar lar. Ki les sa bann dimoun la, koumadir, exprim zot kouma bizin, donn zot lokazion fer seki zot konn fer, donn zot bann oportinite, les nou amenn nou lamizik pli lao. Se seki mo demande, se tou seki mo demande pou mo pei. To enn artis ki ena boukou mesaz, mo kone nou pou tann Trait d'Union, nou pou ekout Ini, ena dimoun pou anvi ekout plis la. Zot pou demande, be albem pe vini. Mo kone to'nn deza evok li dan lepase. Kot to'nn arive lor to proze albem an se moman la? Pou linstan, la mo pe fokis mwa lor tir plizier single, parski kanmem, enn albem sa demann boukou, finansierman, et cetera. Enn albem demann boukou, donk la mo pe plis fokaliz mwa lor release bann single. E mo espere ki, koumadir, mem si mo pe lans bann single, be bann dimoun, koumadir, pou akeyir li kouma bizin. E enn ti plas kot nou kapav ekout Ini pou le moman, se disponib sur les plateformes de téléchargement, et cetera? Li pou disponib à partir de la semaine prochaine sur toutes les plateformes, Spotify, Apple Music, en attendant le clip. E la, pou linstan, li pe zwe lor bann radio. E apre Ini, kel e prosin proze, prosin tit, seki to pe travay, san tro donn de detay, nou gard enn exklizivite kanmem, me Mo pa pou donn boukou detay, me mo prosin single, se lor enn size enn tipe pli sansib, ki diferan de Inie Tred Inion, me enn lot size ki tous mwa enpe plis, ki mo espere pou, kouma dir, tous lezot dimoun. Vwala. Nora, sa fer nou mari plezir akeyir twa dan Nou Lor Nou Lamizik. Mersi to'nn aksepte partaz avek nou to karyer, to pasion, to rev, e nou espere ki sakenn to bann rev realize. Petet to ena enn ti mesaz a to bann fans ki pe get lemision, dir, "E Nora inn vinn lor Nou Lor Nou Lamizik." Vwala, mo mesaz se ki zot res konekte, ki zot swiv mwa, e ki, kouma dir, bann mesaz ki mo anvi fer pase, be li, vwala, li bien akeyir kouma lapremier fwa. E mo espere osi ki, kouma dir, bann dimoun pran konsians de linportans bann mesaz ki bann dimoun rod fer pase. Pa zis mwa, hein, bann lezot artis, kan zot anvi pas bann mesaz ki pozitif, pran sa bann mesaz la. Met li an pratik tou. E Ini sera suivi d'enn klip osi, mo panse. Wi, wi. Ki viendra dan pa lontan. Wi. An zilye, enn klip pou disponib. Nou pou travay avek lekip de Skies pou le klip. Donk, ankor enn fwa, plezir de retravay avek sa lekip la. E klip la pou disponib lor YouTube. Nora, eski ena enn plas nou kapav swiv twa, to bann paz rezo sosio, petet bann lien, kot sa nou kapav check to bann travay, Facebook, Instagram? Mo ena enn paz Facebook, Nora, mo ena mo paz Instagram, mo ena lor TikTok osi, bann dimoun swiv mwa. E lor YouTube, zot kapav al check nou bann klip, et cetera, ziska ki lot klip la vini. Mersi boukou, Nora, to'nn aksepte vinn dan nou lemision zordi. Pa bliye, check Nora lor Facebook, lor so bann paz, e zot pou kapav dekouver le morso Ini, e ena ankor bann zoli proze ki Nora pou propoz nou. Nou dir mersi a Nora, ki zot pou gagn lokazion ekout Nora zisteman dan kelke minit. Pou rann sa lemision la posib, mo pou dir mersi a Patrice Lajoie, a Bel Pel, Kelvin e tou dimoun ki kontribie pou fer Nou Lar Nou Lamizik enn sikse. E kouma nou dir li a sak fwa, sa emision la, se zisteman pou permet a artis pas zot mesaz, dir seki zot ena pou dir e osi esey amenn nou ti koudpous pou amelior lemond evenmansiel ki nou kone pa tro, tro korek an se moman. Mersi zot finn swiv nou dan Nou Lar Nou Lamizik. Nou donn zot randevou lasemenn prosenn pou enn lot emision. Mersi, bonn sware. Pli ale sakenn pe get seki pou li, se pa enn zafer ki nou ti anvi. Ti pou bien pli zoli si nou ti fer enn zefor pou res dan enn Moris ini. Pli ale sakenn pe get seki pou li, se pa enn zafer ki nou ti anvi. Nou ansam, lavi la ti pou pli zoli. Wow, lavi la ti pou pli zoli. Wow, nou ansam dan enn Moris ini. Wow, lavi la ti pou pli zoli. Nou ansam.